Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini akken twulfem, xas tineggura-yakini, deg unebdu-yakini, ciṭuḥ kan i s-nleḥḥu au ralenti, mais nettuɣal-d i tikkelt ar tayeḍ, arma tebda tilɣuɣa, bien sûr, dinna ad ttilin isallen yeqwan, pour ça ad d-tili, bien sûr, dima ad tili l'émission ɣef 9 d asawen, ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ḥaca ma neɛya, d wagi d le principe n l'émission-nneɣ. Acu ara d-nawi ass-akini? Ad d-nawi, bien sûr, ɣef wagi i tettkemmil i wass wis tlata, terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, di la Turquie, tettkemmil aheggi-ines, u ass-akini txebber-d belli, s ttawil n Facebook, s ttawil la page officielle n la JSK, txebber-d belli ad d-ilint snat temliliyin, akka, amek i s-qqaren, matchs amicaux, yiwet akked yiwet terbaɛt n Ṭṭurk, umi qqaren Turgutlu Sport, d yiwet terbaɛt n troisième ligue, troisième division, ad d-tili ass n ttlata-yakini, donc, bien sûr, azekka ɣef 5 tmeddit ara d-tili. Tis snat ad d-tili d yiwet terbaɛt ijehden n lǧiha n Lbeḥṛayn, iwumi qqaren Lmuḥerreg SC, ad d-tili ass n ssebt, 24 ɣuct, ɣef 5 tmeddit. Donc, d tigi d timliliyin ara texdem la JSK i tikkelt tamezwarut, deg mi d-yewweḍ Ben Chixa, ad d-ilin des matchs amicaux. Aṭas ara yerjun ad walin ma yella ihegga-d kra i tilɣuɣa à travers les matchs amicaux-yakini. Aṭas ara yerjun Ben Chixa, Ɛebdelḥaq Ben Chixa, ma yella yessuli-d kra neɣ xaṭi. Netta yenna-d deg wawal-is zdat tɣamsa, asmi terbeḥ, asmi terza la JSK ar dihina ɣer la Turquie, di l'aéroport, yewwi-d awal akk d tɣamsa, anda s-yenna, imi ara nexdem les matchs amicaux, waḥed n xemsa les matchs amicaux, ad d-tili, ad d-nessali tarbaɛt n la JSK neɣ l'équipe type din ara d-tbin. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Pour le moment, donc, d aya i d-yeffɣen, deux matchs amicaux, Turgutlu Sport azekka ɣef 5 tmeddit, d yiwet terbaɛt, nniɣ-awen, la Turquie, tella i la deuxième division, tṣubb ami d la troisième division. Ma d Lmuḥerreg, Lmuḥerreq, Lmuḥerreq neɣ Lmuḥerreg. Lmuḥerreg, Lmuḥerreg, takini d yiwet terbaɛt n Lbeḥṛayn, d la première division, u teǧhed mliḥ, ɛla ḥsab les recherches i nexdem, nebɣa ad nẓer d acu trebbuyaɛ-akini, nufa-d takini teǧhed mliḥ. Donc, ça va être un gros morceau pour la JSK, surtout ma terbeḥ-itt, ça va donner du souffle i terbaɛt n la JSK, et surtout i Ɛebdelḥaq Ben Chixa, ad d-ibeggen belli yexdem kra netta akked terbaɛt i d-yewwi, akken teẓram, yewwi-d yiwet terbaɛt i t-yettɛawanen, ma tebɣam ad wen-id-smektiɣ akkit wid yellan yid-s, Ɛebdelḥaq Ben Chixa, yella yid-s, bien sûr, Farid Zemmiti, c'est un adjoint, Mohamed Lasset, c'est un adjoint, Farid Belmellat, netta yettunṭrini les gardiens, Kamal Boujennan, netta c'est le préparateur physique. U Kamal Boujennan, netta lxedma tameqqrant ussan-akini d netta i tt-ixeddmen, axaṭer nettwali ttṣawṛ i d-itteffɣen, les entraînements, c'est surtout le côté physique i nettwali xeddmen-t s waṭas. Axaṭer c'est vrai, ma yella ur thegga ara mliḥ terbaɛt iman-is sur le plan physique, le côté tactique, technique, et cetera, winna ur yesɛi ara azal di temliliyin n les matchs ara d-yilin. Tilɣuɣa, ad smektiɣ, tilɣuɣa ad tebdu ass n 21 cutamber neɣ septembre agi zdat-neɣ. Donc lweqt yettazzal, lweqt yettazzal, lweqt yettazzal, meɛna iɣeblan mazal-iten, iɣeblan mazal-iten. Ass-akini yuɣal-d uɣbel n les dettes n terbaɛt n la JSK, yufi-d yewwi awal yiwen uneɣmas mechuren, yettwassnen, d Mass Ḥusin Jennad, i d-yewwin anda i d-iger tiɣri indirectement i tkebbanit n Mobilis bac ad teɛjel ad txelleṣ les actionnaires yettalsen idrimen i terbaɛt n la JSK. Wen-id-fkeɣ le détail amek i t-id-yewwi netta, anda i d-yenna ilaq d nutni d imezwura ad ten-xellṣen. Llan les créanciers diɣen, llan wid iruḥen ar la justice, llan diɣen les dettes fiscales et parafiscales. Ɛla ḥsab ayen d-yewwi awal Mass Ḥusin Jennad, tarbaɛt n la JSK tettwales ma drus i 318 imelyaren n ṣṣuntim i tettwales. D acu yenna-d gar 60 ar 70%, c'est pas des, ur d-yefki ara avec précision les chiffres, yenna-d gar 60 70 ɣef 100, neɣ l'équivalent de 200 milliards, c'est des dettes fiscales et parafiscales, c'est-à-dire les impôts akked la sécurité sociale, neɣ la CASNOS, et cetera. Donc, d wakini, yenna-d tikini tezmer ad d-taf ttawil Mobilis, ad sen-texdem rééchelonnement, ad ten-tettxelliṣ ciṭuḥ ciṭuḥ. Yenna-d ma d tiyiḍ, llan wid yettalsen i la JSK azal n 80 yemdanen i yettalsen idrimen i terbaɛt n la JSK. Yenna-d llan wid iruḥen ar la justice, wwin-d lḥeqq-nsen, wwin-d lḥeqq-nsen, refɛen-d, wwin-d la grosse, akken s-qqaren, bac akken ad ttwaxellṣen. D acu, pour le moment, c'est le blocage du compte bancaire, parce que kecmen idrimen ar daxel, ma yekcem-d kra, temtem, d nutni d imezwura ad t-awin. Yenna-d diɣenni, llan des actionnaires i yugin ad stenyin pour le moment. Yenna-d widak-nni, ula d nutni fkan-d idrimen i terbaɛt n la JSK, sselḥan la JSK si lǧib-nsen, ttqelliben ad asen-id-rren idrimen-nni i ṣerfen akkenni. Yenna-d d idrimen, sɛan la trace, banen deg wacu i ten-sxedmen, i lweqt ideg txuṣ terbaɛt n la JSK, nutni qelben, nutni qublen tilufa. Yenna-d belli wikini ṭalaben ad ttwaxellaṣen, bien sûr, mbeɛd ad ruḥen ad semḥen i les actions-nsen, mais au moins ad sen-tuɣal idrimen i d-fkan di lǧib-nsen bac selken tarbaɛt n la JSK ɣef acḥal n wagguren ideg tella ur tesɛi walu. Donc, voilà d acu i tuɣal-d la question akini, qbel hedra deg-s di les réseaux sociaux, surtout mi d-yewwi awal akini, donc, Ḥusin Jennad, d yiwen uneɣmas meɛrufen, yettabaɛ mliḥ le football, u yesɛa diɣen des sources d'information généralement bien informées. Donc, yenna-d le Mobilis obligé ad txelleṣ u ad tqabel tilufa ma tebɣa ad tesselḥu mliḥ la JSK. Donc voilà d acu ara d-iniɣ. En attendant, bien sûr, d acu, ayakini d acu ara d-yawi akkit, ma tebloki ur ttwaxellṣent ara les dettes n la JSK. Déjà, akken teẓram, melmi kan la LFP tessufeɣ-d une liste trebbuyaɛ ur xellṣent ara, sɛant des dettes, ilaq ad xellṣent les dettes, ma ulac, ils ne seront pas engagés. Ur neẓri ara est-ce que ad kecment dans un problème. Ma tebɣam ad ten-id-nesmekti, donc, ilaq ad complétint le dossier avant le 10 août, ur neẓra ma kemmlent-tt, ar tura ur d-yeffiɣ ara. Tikini, bien sûr, llant snat trebbuyaɛ rejetent les dossiers-nsent, Magra akked Biskra. Les clubs nniḍen iwumi demandin-asen ad complétin dossier, JSK, Paradou, Xancla akked Lbeyyeḍ. Ma d les clubs nniḍen i iɛeddan dossiwat-nsen sans problème, Muludya n Lezzayer, CRB, CSC, l'USMA, l'Entente Sṭif, Cclef, JSS Ṣawra, Muludya n Wehran, l'US Mustɣanem akked l'Olympique Buqbu, tikini ɛeddant. Snat trebbuyaɛ melmi d-ulint, iɛedda dossier-nsent. JSK mazal, mais ur neẓri ara deg mi d-ssufɣen ulɣu-yakini di l'ALF, la Ligue de football professionnel, ur neẓri ara ma yella la JSK complétit neɣ xaṭi, ur d-wwi ara awal fell-as la JSK officiellement, ama di Facebook, ama déclaration les responsables, ur d-yelli wawal ɣef wayakini. Donc, voilà, waki d aɣbel, aɣbel diɣenni n sin yimyuraren, neɣ yiwen, au moins yiwen umyurar, ilaq yiwen ad iruḥ bac akken ad tizmir ad d-recruter les joueurs étrangers. Akken teẓram, les joueurs étrangers, neɣ ifriqiyen généralement, bac ad recruter tarbaɛt, tesɛa lḥeqq i xemsa yemyuraren. Xemsa yemyuraren, u kul amyurar ilaq ad tessers fell-as une caution d'une année de salaire. En plus de ça, bien sûr, llant les conditions nniḍen anda ilaq, amek i s-qqaren, ilaq ad yili yurar di l'équipe nationale-ines waḥed xemsa les matchs. En plus de ça, ilaq ad yili, donc, voilà, ad yesɛu 30 iseggasen maximum, ad yesɛu un permis de travail, un dossier médical. Akken teẓram, tarbaɛt n la JSK tanonsi-d belli trekruti-d officiellement Kanouté Sadio, Babacar Sarr akked Walter Boualia. Wigi tanonsi-ten-id. Yella wayeḍ qqaren yettunṭrini d terbaɛt, meɛna ur t-id-annonce ara officiellement, axaṭer ad yili yella uɣbel le recrutement-ines, ama dégagen d'un poste. Donc Djibril Ouattara mazal ur d-iban ara. Uqbel ad bduɣ l'émission akini, walaɣ ur d-yeffiɣ ara kra ɣef wayakini. I lweqt ideg tarbaɛt n la JSK tesɛa sin yimyuraren nniḍen, bien sûr, yiwen d Traoré, wayeḍ d Matouti. Ilaq au moins yiwen ad iwexxer, au moins ad msefhamen yid-s, ad iruḥ, bac ad zemren ad d-awin Djibril Ouattara yakini i qqaren d lɛali-t, tuḥwaǧ-it la JSK. Donc, voilà le genre de problème qui se pose. Llan kra n les joueurs diɣenni, yetteffeɣ-d lexbar belli la direction n la JSK tebɣa ad tefsex leɛqed-nsen, lameɛna ṭṭalaben aṭas, lmuḥal par rapport à la JSK, nutni qqaren-d lḥeqq-nneɣ, stenyan des contrats, nnan-as ad ɣ-d-txellṣem arma ifuk le contrat. Lweqt ideg la JSK apparemment ur teqbil ara yakini. Donc, bɣan à l'amiable ad semmḥen les salaires, ad sen-fken jusqu'à trois salaires, akken yella généralement, i la tradition, c'est ce qui se passe. Mais pour le moment, mazal. Donc, wikini diɣenni, il pose problème, bla ma nebder-d ismawen-nsen. Tessnem-ten normalement, wid yettabaɛen iɣeblan n la JSK, ssnen-ten normalement. Donc, le mercato yeḥbes, xas akken Ben Chixa yenna-d, imi truḥ terbaɛt la Turquie, yenna-d: on fera le nécessaire, ma nufa-d un très bon joueur, yezmer lḥal ad d-nernu, ad d-nawi un joueur nniḍen. Voilà, ttwaliɣ daɣen Abdelkrim Abassan yenna-d les dettes, yenna-d bien les bilans sont établis, ainsi que l'audit, donc Wi ččan kra ad ixelleṣ, d ṣṣeḥ, ɛla kulli ḥal, d awal lɛali akka d-tenniḍ. Voilà, mais en attendant, c'est la JSK qui risque d'être bloquée i les projets-ines, heureusement kan ur tettekki ara i la coupe, i les compétitions africaines, tiyi ad tbloki, xaṭer tura les compétitions africaines, ils sont stricts, la CAF, elle est stricte pour les clubs, ilaq ad sɛun une comptabilité saine, des finances saines, et cetera, et cetera. Donc, voilà. D acu ara wen-d-iniɣ? Nettmenni, ncallah, akkagi ur tettɛeṭṭil ara lḥala ad d-tbin mliḥ. Nniɣ-awen, donc, il faut retenir deux matchs amicaux ara d-yilin, yiwen ttlata-yakini, donc, mardi 20 à 17 heures, contre Turgutlu Spor, la Turquie, troisième division n la Turquie. Al Muharraq, première ligue, Bahreïn, le 24, samedi 24 à 17 heures. Deux matchs amicaux ara ɣ-d-yinin ma yella Ɛebdelḥaq Ben Cixa yessuli-d kra n terbaɛt neɣ mazal. Nekkni ad nerju, on espère ad d-fken les résultats. Melmi d-fkan les résultats, ad nehder. Melmi d-fkan les commentaires, ma llan des commentaires, balak ils seront télévisés, ur neẓri ara est-ce que c'est dans un stade neɣ un terrain d'entraînement i gar uraren, ur neẓri ara. Pour le moment, rien de précis. Nnan-d kan, annoncen-d kan belli il y aura le match akini, les deux matchs amicaux yakini, tanonsi-ten-id la JSK di la page Facebook-ines. Ad nuɣal, uqbel ad nessali leqdic-nneɣ, ad nawi ɣef terbaɛt n Buxbu, l'Olympique Buxbu, anda, donc, akka wen-id-nniɣ, dossier-ines iɛedda au niveau de la ligue. Tagi ula d nettat, le match wis sin-ines ad d-yili d terbaɛt n la JSK, dagi di Tizi Uzzu. Est-ce que deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed neɣ 1er novembre, mazal ur d-iban ara mliḥ amek ara tili lḥala. Donc, l'Olympique Buxbu, netta, finalement, les matchs-ines ad ten-yurar di le stade l'Unité Maghrébine n Bgayet, di Bgayet ara turar tilɣuɣa terbaɛt Buxbu. D ayen i d-tenna l'Olympique Buxbu di la page officielle-ines di Facebook. Ass-akini i tt-id-tenna. Niqal yeffeɣ-d lexbar imahat ad turar dagi Tizi Uzzu deg unnar umenzu n novembre. Finalement, ad turar deg unnar l'Unité Maghrébine n Bgayet. Et c'est tant mieux pour elle. Xas yebɛed fell-as, balak Tizi Uzzu i iqerben ula Bgayet, yeɛni entre nous, ssneɣ ttruḥuɣ ɣer Weqbu régulièrement de temps à autre, enfin, mačči régulièrement, de temps à autre, yecba-d Rebbi, ar daki yeqreb, xas abrid il est dangereux cwiya, d idurar, if ara d-tɛeddiḍ, voilà, donc, c'est, mais quand même, c'est ça, mais Bgayet tura d l'autoroute, xedmen-asen abrid d lɛali ar Bgayet, ad sen-nini d terbaɛt n Buqbu, ad sen-nini afud lɛali, ncallah, ula d nutni ilaq ad uraren, ncallah ad beggnen amkan-nsen di tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Uqbel ad nruḥ, bien sûr, yeffeɣ-d yiwen lexbar yesseḥzan, lexbar akini d yiwen unaẓur, tama n At Yeɛla, tama n Bgayet, yewweḍ leɛfu Rebbi, wakini d Brahim Bellali n At Yeɛla, d Bgayet, yewweḍ leɛfu Rebbi, les anciens chanteurs wikini, cnan ccna lɛali, ccna icebḥen, ad t-iṛḥem Rebbi, wa d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, Brahim Bellali n At Yeɛla, enfin, laṣel-is n At Yeɛla, bien sûr, mbeɛd iɛac anda nniḍen, et cetera. Voilà, ad d-nini ad t-iṛḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, yedda deg ubrid ur nxellu, yedda deg ubrid ideg ara neddu, yewweḍ ar wanda ara naweḍ, ad t-iṛḥem Ṛebbi, d tagi d ssunna n ddunit. Wagi kan, donc, i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, l'essentiel de les informations i d-ḥawceɣ ass-akini. Qqimet di la chaîne Kabylie News Télévision, ur tettut ara, xedmut j'aime, encouragiwt un peu le j'aime, xedmut des commentaires, ad d-iniɣ dɣa ɣef les commentaires, aṭas n wid ideg ur msefhameɣ ara yid-sen la manière amek i d-ttaken les commentaires tiswiɛin d yir awal. Nekkini qebleɣ les critiques, ad d-tewtem deg-i s les critiques objectives, mreḥba yes-sent, mais yir awal neɣ les accusations gratuites ur sɛan ara lsas, diri-tent. Aṭas n wid i blokiɣ, ass-agi serrḥeɣ-asen akkit. Wi bɣan ad d-yawi awal di Kabylie News Télévision, yezmer ad d-yuɣal, dayen refdeɣ akkit les restrictions-nni pour les commentaires. Win yebɣan ad d-yawi kra, ad d-yini kra, ad t-id-yawi di les commentaires, di le Top Chat diɣenni. Ma tebɣam ad d-tuqmem, ad d-tawim awal, ma tebɣam ad d-tinim kra, mreḥba yes-wen ar Kabylie News Télévision. Ur tettut ara kan, ma yeḥya-yaɣ Rebbi, ma ad d-tuɣal tilɣuɣa, ad d-silin les directs, ad d-silin diɣenni akkagi des veillées de commentaires et de discussion, surtout ayen yeɛnan le football. Ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, mreḥba yes-wen. Ad nxeddem, ad nseyyed, ad nexdem leqdic icebḥen diɣenni, qui va informer surtout, axaṭer nekki, win i d-iniɣ kan ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, nekkini jusqu'à présent, le rôle-inu amek i t-fehmeɣ en tant que journaliste, je suis à la retraite, c'est vrai, je suis journaliste indépendant à la retraite tura. Donc, fehmeɣ, c'est l'information, j'informe. Ḥemmleɣ ad xebbreɣ d acu, hata d acu yeḍran, hata d acu i d-yenna waki, hata d acu i d-yewwi wakini, avec diɣenni bien identifié, mačči awi-d kan tḍeggreḍ. Ayen walaɣ d globalement, il est acceptable, d ṣṣeḥ, ad t-id-awiɣ, ad t-vérifier, ad t-conforter avec d'autres sources, et cetera. Donc, ttawiɣ-d lexbarat ilaq ad ilin ṣeḥḥan, mačči azekka ad s-tinim, sliɣ-as i Dda Muḥend Saɛid, yewwi-d awal ɣef wayakini, yenna-d aya, yenna-d aya, alors que d lekdeb winna, ur ilaq ara. Lekdeb yugi-t Rebbi, ur zmireɣ ara ad ttekkiɣ deg-s. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ass-akini, uqbel ad nfaraq, nniɣ-as ad awen-id-awiɣ kra les proverbes. Yella yiwen proverbe, bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ad teslem akkagi, xas wwiɣ-t-id déjà di la chaîne, mais ad t-id-awiɣ akka en direct, ɣef wid yettḥiren, ttḥiren ad awḍen, ttḥiren ad azzlen s tkeryas, zemren ad d-awin iɣeblan i yiman-nsen, axir ad leḥḥun s leɛqel. Ad wen-d-ḥkuɣ snat, uqbel ad wen-d-ḥkuɣ taqsiṭ, uqbel le proverbe-agi ad t-id-awiɣ. D anda yiwen yenna-yas, yedda d mmi-s, iwala mmi-s yetteksiliṛi, yettɣawal, yettuqam akkit le volant n tkeṛṛust, yettdubli, yettuqam, iḥar, iḥar, dɣa yenna-yas: "A mmi, ruḥ s leɛqel akken ad naweḍ zik. Ruḥ s leɛqel-ik akken ad naweḍ zik." Ixaṭer baba-s yefhem tilufa, yenna-yas: "Axir ad nruḥ s leɛqel, ad naweḍ zik. Wama ad nɣiwel akka tettɣawaleḍ, ad d-yeḍru un accident, wa d-yegri beɛd ccer di sbiṭar, neɣ ad terreẓ tkeṛṛust, neɣ xas ur blisin ara, au moins takeṛṛust ad tesɛu les dégâts, umbeɛd dépanner, xdem akka, xdem akka. Donc, ruḥ s leɛqel akken ad naweḍ zik." Wagi yesmektay-d ɣef yiwen lemtel, lemtel yeqqar, bien sûr, i d-yeqqaren belli lmeɣreb yessawaḍ, lɛica tessawaḍ. Akka i t-qqaren imezwura, lmeɣreb yessawaḍ, lɛica tessawaḍ. Ruḥ s leɛqel-ik, melmi tewwḍeḍ, tewwḍeḍ. Tewwḍeḍ ɣer lmeɣreb d lɛali, tewwḍeḍ ɣer lɛica d lɛali. Donc, lmeɣreb yessawaḍ, lɛica tessawaḍ. Voilà d acu i bɣiɣ ad fakeɣ yes. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-ni, wid i d-ikecmen akka yid-neɣ. Mkul ass melmi nweɛɛa, ḥaca ma neɛya, u diɣen ɣef 9 ad nettɣima ama neɛya, surtout ma tessawalem-d, ma tessawalem tebɣam ad d-tawim awal, tzemrem ad tessiwlem s ttawil n Viber, ar 07 72 13 80 88, anda tzemrem ad d-tinim ṛṛay-nwen, ama f les sujets-agi d-nettawi, l'endettement, les matchs amicaux, le mercato, madabiya ad d-tessawalem, ad d-tinim ṛṛay-nwen, honnêtement, bla ma nejreḥ yiwen s yir awal, ma llan kra les joueurs ur wulmen ara la JSK, ad ten-id-nini, ad nerr lwelha les responsables, surtout le club, ur yettidir ara mebla les supporters. Ma ulac les supporters, ur wami-tt ara terbaɛt. Xas ad terbeḥ, mais ur wami-tt ara. Les supporters i le fondement n terbaɛt, surtout n la JSK. Voilà, wwiɣ-d awal ɣef unnar Ḥusin Ayt Ḥmed iḍelli. Nniɣ-d belli yeṭṭurref bezzaf, yeṭṭurref bezzaf par rapport à la ville. Par rapport à la ville. Tura, amek ara d-yili dihina l'accueil du public? Est-ce que ad yishil l'accès au stationnement ar dinna? Est-ce que ad yekfu le stationnement ama d tkeryas ama d les bus? Amek ara ttɛeddayent akk tlufa? Est-ce que s lexlaṣ neɣ baṭel? Win yesɛan takeṛṛust s wacu i s ara iruḥ? Aṭas, aṭas iɣeblan ara yeddun d temsalt-akini, u nniɣ-d belli yezmer lḥal ad yenqes le public ara yerzun ɣer unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed, ay xaṭer c'est isolé par rapport à le stade umenzu n novembre yellan daki kan i temdint n Tizi Wezzu. Ad truḥeḍ ad tgareḍ di tlemmast n temdint, ad tfeḍreḍ, ad teččeḍ imensi neɣ ad tuɣmeḍ, ad truḥeḍ ad twaliḍ le match, surtout les matchs ara d-yettilin ɣef 6 tmeddit d asawen, ce sera vraiment problématique. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Nniɣ-d ṛṛay-iw nekkini, kunwi xtaṛut d acu i tettwalim deg wayakini akkit. Yella yiwen yekteb-iyi-d, yenna-d ça se voit belli ur tessineḍ ara la JSK. 5 juillet, nettaččar-it. I tettaččareḍ, mi nniɣ-t-id, nniɣ-as ilaq tarbaɛt ad tesɛu, ad trebbeḥ, ilaq ad teǧhid, ilaq ad tesɛu, ad tt-nwali d tarbaɛt tameqqrant, dinna, bien sûr, les supporters ad déplacer. Mais ma yella ur tesɛi ara l'aura nécessaire, neɣ ur tetturar ara mliḥ, déjà, le déplacement ad yesdécourager leɛbad. Rnu-yas ma yella ur tetturar ara mliḥ, ad xaṣṣen les supporters ara yerzun ɣer wennar, surtout annar-agi Ḥusin Ayt Ḥmed, i d-yellan, donc, yeṭṭurref ar lǧiha n Buxalfa. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.